Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 taríke Marc 2025. Bicí baror hóborot estekbal gorá zar onorá biyággulunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arabicon hóboror surki ókkol. Mondhúr ar Búsidongor larácor gúa Rohingya ókkolore nizor farat mazé wafes zaito nodi dórmo ar koum forók gorér. Gambiyar boidecór wozire Bangladecór toita hókumotor sodor Dhaktor Muhámmod Yunus loiyóre doloi ICJ r Rohingyar kecor babute mocuwara goijjé. Mog bagiye Náncong Gúnafarat mazé asé dé Rohingya ókkolottu foittó dine fañs bostá dóre soil lor. Boidecór hóboror surki. Israile Gazar karenor lain bon gorí di baade lagatar insáni modot ó bon gorí diyé. Hóboror húlasa. Arkan Mondhúr toónot oinno dórmo manoiya ókkolore nizor farat mazé zaito diyé. Kintu Rohingya ókkolore koum ar dórmo forók goríyore nizor farat mazé zaito nóde dé híyan zana giyé. Goto 2024 cón Marc macór 18 taríkor din atongbazi Mog bagi ókkole Búsidong toónore fura di baade toónottu házaror uore Rohingya ókkolore bena hosúr dóri loizaiyóre ziyól maijjé dé híyan zana giyé. Toón ókkolot Mog ókkolor gór loiyóre miyáya asé dé Rohingyar gór ókkol zalem Mog ókkole fura diyóre ehón foijjonto hítarare besáhara ar bederbilla gorí felaiyé. Ehón Búsidong toónor Rohingya ókkol besáhara ar bederbilla gorí felaiyé dé hítarare nizor farat mazé wafes góilto nodiyóre zulúm ottasar gorónor zoriya wáca tireca Romzan mac hále nizor gór ar farat mazé zai nofarí nizottú ziyán asé híyan besi kiniyóre Bangladecót mazé aizar goi dé híyan zana giyé. Goto 2024 cón Disembor macór 8 taríkor din atongbazi Mog bagiye Mondhúr toónore furusaf gorí kobza gorí félai baade Januari macór tarík lotiyóre Rohingya baade oinno koum ókkolore nizor górot mazé ar farat mazé zaibolla Mog bagi ókkole ejazot diyé. Kintu ehón foijjonto Rohingya ókkolore zar górot taré zaiyóre tákibolla ejazot nóde dé híyan zana giyé. Mondhúr Rekua 1, Rekua 2, Rekua 3, Rekua 4, ar Mongni Farar Rekua, Kaiyende Rekua, ar Sair Mailor Rekuat mazé accíl dé Rohingya ókkol ehón foijjonto honókiye nizor górot mazé zai nofaré dé híyan zana giyé. Ehón e Romzan mac hále sórkar dóbilor kemot mazé rakí diyé. Héçe aró oinno farar manúic ókkol asé dé híyan zana giyé. Ehón héçe asé dé Rohingya ókkol dhoilla bodhoilla muckil loiyóre dukkuwat asé. Gambiyar boidecór wozir Madu Tangraye Bangladecór toita hókumotor sodor Dhaktor Muhámmod Yunus loiyóre Marc macór 12 taríkor din Dhákar mazé dola óiye buli Bangladecór hókumotor midiyattú hoiyé dé híyan zana giyé. Dola óiye dé héçe Bormaye Rohingya ókkolore koum hótom karwai jenosaid goríyore duniyar insáf goré dé kut ICJ mazé kes kúille dé híyanor babute mocuwara goijjé. Gambiyaye Rohingyar fokké tíyaiyóre Rohingya ókkole insáf faibolla ICJ r kecore muúmikká boçai loizadde híyanor babute Bangladecór toita hókumotor sodor Dhaktor Muhámmod Yunusore kúliyóre boyan goijjé. Ar Dhaktor Muhámmod Yunuse é hotá híyanor uore bicí cúkuriya goijjé. Mocuwara goijjé dé héçe Bangladecór hókumotor Rohingya ókkolore buddí dibar wozir Dhaktor Hólilur Rohman ar Bangladecór hókumotor SDG ham gorédde zimmadar Lalmiya Murced ó házir accíl dé híyan zana giyé. Arkan Mondhúr uttore Náncong Gúnafarat mazé táke dé Rohingya ókkolottu atongbazi Mog bagiye faára táke dé híyanot mazé foittó din fañs bostá dóre soil diya foribó buli atongbazi Mog bagi ókkole hoiyé dé híyan zana giyé. Náncongor Gúnafarat ehón ze Rohingya ókkol asé hítarattú ehón honó ham nái. Ar decór bútore ar decór baáror honó amodoni nái dé thaimot mazé háite loite bicí muckilot fori giyé goi. Héndilla háite loite ar solafira goitté muckilot fori giyé dé thaimor mazé atongbaadi zalem Mok ókkolore foittó din 5 bosór dóre solliya foredde híyanot bicí muckil óiye hoiyé dé híyan zana giyé. Ar nodiyó nofaribó hoiyóre zalem Mok ókkole dóñk diyé. Goto Februari macór céce atongbaadi Mok bagire 200or uore hombol diya foijjé dé híyan zana giyé. Ar nodile atongbaadi Mok bagiye bolazuri farattú niyolai der híyanolla buli atongbaadi Mok bagiye ziyán hoó híyan bolazuriyoré diya forer. Ehón Mongdúr uttore Rohingya ókkol asé dé hítararé hotúnot mazé Mok bagiye farattú niyolai der híyanor honó biccác nái. Ar hotúnot mazé hítararé Mok bagiye dóri loi zaiyóre bon gorí raké híyanoró honó biccác nái hoiyóre Rohingya ókkole bicí perecani ar dhoror sáte hoiyé dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Israile Gazar karon bon gorí di baade Marc macór 11 tarík lótiyoré insáni modot ar hána fina, ges ar dabai ocút ókkol bon gorí diyé dé híyan zana giyé. Israile hámela gorónor zoriya Folostini ókkolor morar gona ar háñsi zargói dé híinor gona bari zargói dé hétolla Hamas loiyóre Amerikar embassador Steve Witkoff Katarot zaiyóre razinama boitók goríbolla elan goijjé dé híyan zana giyé. Gazare Israile giri rakí karonor lain haçi diyé dé híyanot Hamase bon gorí raikké dé hítarar goru gucíye Gazat karon dibolla Israilor raza Benjamin Netanyahure aros goijjé dé híyan Israilor midiyat mazé hoiyé. Gazat Israile larái gorí 48,515 zon Folostini mari félaiye, aró 1,11,941 zon Folostiniye zohóm faiyé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye dé híyan zana giyé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé híyano zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bicí sóiya ar hunoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.